będziemy jeść tej rączki. Śmieszków, nie będziemy jeść tej rączki. Kupuj trochę rączkę, kosi łapci. Kupuję kosi łapci. Kosi łapci. Kosi łapci. To by moja buziaka. Kosi łapci. Co mama robi takiego? Kosi łapci. Dawaj to szybko. Kosi łapci. Kosi łapci. Kosi łapci. Tak, kosi łapci. Kosi łapki. Kosi łapki. Kosi łapki. Jaja, jaki ty jesteś śmieszek. Kto to się sam gila? Kto to się sam gila po nodze? Albo nogą po ręce? Ręką po nodze? Czy nogą po ręce? Ręką po nodze? Czy nogą po ręce? A może drugą stronę spróbujemy? Gili. Oddaj mamie włosy natychmiast. Oddaj mamie włosy. Gili. Kosi łapki. Kosi łapki. Kosi łapki. Tak. Kosi. Kosi. A kosi. Szybko buzi. Buzi. Co mama robi? Co mama takiego fajnego? Kosi łapci. Kosi łapci. Pojedziemy do babci. Kosi. A o babci. Do dziadka na czerwone jabłuszka. Hej. No już, Maruda. Moja Marudo. Oś ty.